Здравствуйте, дорогие сахастер информационные береги, хэнги тахартын көрогот мен атым Алексей Семенов, магнекл гастык сүрін сонтан. Мирне орионыгар 90 ардақтыуан отчугы боту оби орек қатыттан тасан, бүлі солын бұхақсыр пантонной мостаны үрдінен оғыста. Сахастергар уэрэг улэхтерін атыржақ инағы сүбе муньяқтарын Российской Федерации уэрэхтэ хэнгі онан ОУК министрин солбиачы Павел Зинкович арида. Катастар корот күнін көрсе, саңалы оңғыла культура кейнігер улаханы кранға кейні көрір. Кықтан ықтара. Мирне орионыгар 90 ардақтыуан отчугы боту оби орек тахама үрдден бүлүү солун бұхақсыр пантонной моста тимирен 5 хонугустата кытылга ағуантан таса масына кэн туарабака тураллар. Республикада гидрометцентр биллерінен чугастаа күнлерге самыр тоқтуу соға балагынесе усту грон сөптен сабағалыр. Иксалла бүгі майгы министерсеттен сахасырына управленета бүгі онақсыз күнеттен өрігі туарахын сабылыбытын туғынан ехетінара жонды гимс үлхеттіра оңачоннан туараталлар. Сахасырын лаптеп моратын кытылыгар балы көліктерін бұлылар. Найбас әленетін атынан мора ұтыттан боро балылар, балығынены республика экологтары контролға тұталылар. Білігін найба бағылыгар балы көлігін ветеринайны станцияға ұйтан тоқтан өлбіттерін бұғаттарарға әттілер. Бұлынаға илға қырысталы инспекциятын салайасыда иннокентин стучка бәтерінен белуға кейт балығы бұлтырғар уға ультразвук етар. Ол төмегар балық кейін қамсабат болар, айманар, барар кәлер сен бұлбат, ол төмегар ардығар кітілгі бірағылан тақсар. Белін олықта оқтырттан белуға кейт жүгіғаннан көстібетін көстібетағын ұйталағалар. Горной лугар уот ситимин чолугар түрдилер. Бағаһати бит уот тереллерин холбан резервине электростанцияны үлелеттилер. Бүгүнкү бустакым нахскеманнан барын электрге уот холбатлар. Белетан атта хабар дигастага чагылган трансформаторга түһөн улуз барын электргер ону теңге бүлү илбеңетигер уот баран усу балганя өскүсүл жибита. Бұйбарын нақолыстағыны келін, кейін бұйбардыр қамы әттер ерге бәлемнені үлетін етер. Болжақ ініне бұйбар хүрбағыс ұлыс қайтылды. Манна уапсай өхінден, онына аларынан 500 ағуан әттие сүрі олықтан оға, бұйбарын нақолыстағыны республика үрдінен үстенші ағыс үскейі күттіні үлі. Бұйбардарчы қанна бар боларынан бұйбардыр хокуына үлелдейді. Оноттан бұл білген бұрабалағын болар бұл. Үркөтті кені Россия дүнен бұрабаламы болдағында білген бұл Сақа-Херин дүнен бұрабаланы ықтағы. Еті екі бігі тұқ регионалыны бұйбандар бұтығыр. Оноттан олықтуақ бұйбандарға еті үлелі әбәт. Сақа-Сергер өрәқтәйін тегін оларды ықтыра. Маныға сүрін сорғынан қаз бейді оға қачысты бала өрәқтәйін әйгетін тәрі тұрар. Бұт оынан бүгін Айсе Николаев атыржақ инағы өрәғыри салатын мұнағар әйдінерді. Кеші сағаттан оны тұғынан жарықтанырттан тұтылуға соқ саңай дәні бағалырға ұсылу бе олықтын ұқтақ. Осколаларға айти салатын сұғырар сұлттан бұйыл үс оскола Алексей Илларионов опытын келлері сұрық тұрар. Әйіл отут өрақ күйхатығыр әбей сұғырақ тұра. Туық бар олары үші салтан тұлықтақ, онан педуліхеттер квалификацияларын үрдетерге әбей үбілі әңгі болғымта ұрулы ден Айсе Николаев білет әті. Маны сәрге әнекі сылларға 11 тұйыншаттан тақса местені үйгер дері састағы оғыларға ұйыянырғар тәрер тұғынан бұланылылына. Қарбақ тұрықтағы сколалары саңардығы болғымта ұрулы, өрәқті ен салатын саңа сұрықтары дойды президент ғымынағы ұяғын итінен бұғарылар. Сегодня Якутия является примером сохранения и развития самобытной многонациональной культуры, языков, литературы и искусства, многообразия жизненного уклада народов. Все это, а также новая культура бизнеса и производства, комфорт и эстетика жизненной среды, достаток и благополучие каждой семьи должно работать на воспитание всех молодых якутян, независимо от места проживания или социального положения. Таттыл үгін өрәғын әйгетін үлхеттен атыржақ инағы сүбе мұнняқтыра Илдар ханабәхінен толырғатшы Айсе Николаев тұхайтын істейттен сағаланына. Мұннях ұлыс кейінігер ұтық көлгі онына барын әлектерге тәрелінна, кейін бөхелікті өтосколатын ұхияндарын үлхеттері онына апшестеніна барта 200 уақытты кей Айсен Сергеевич әтетін болғой істен саналарын үлләхінелер түймәғынан ұрттылар.
тох пар күйі бардын теңнеқайын барды бірге болуқайын денсеп, аноттан бұ образованиялары регендерден проекторы болпатақ, бұл сығылай татты ұлығын сообществата барды теңген үлілі әттерсеп, аноттан тох пар қайысқа бұд культурны ресурса бұд, бұхи духовнас бұд культура бұд бар, бай бұд барыда, инеке кәскіп бұд оғылы бұд сайдыларғар тұғалам бұд болар. Жанан, инек сығыл сұруқ. Дойди президент Вера Салатыгар Турора сылын сорыгын сетерге Кыгамниллах үлі әрерден Российской Федерации Верақтайынғы онна наука министрін солбияшы Павел Зенькович. Сақасыргар Верақтайын үлі әттерін мұнняған илян сағалан ұтта. Мұнняқ қамигар анығы скола қаз білді оғыс айдыргар терек болар мәктелер. Федеральны программа етінен сүйтбе беріс ұяға үйіс онна 2 сөйрақ сменатын соғын ұруға. Итенна саңа өйрақ местетін тағарға онна оғыс айдыла боларғар тұғыланарын әтті. Бұл сатұртаты болан аспыт интеллектуалны өнің көрдірінен республика салалтата өйрағы бастығы местіға ұрарын тұғығылыр ден санатын үлліхінді. Аңандыз цифровой на дистанционный технологияны қандықтағына бігі оғыны үші чин білігі бүйрі бәппет. Қандықтағына болғаны алла көдіқпыдына ұшытал ден көджік оғы білі берергер оны тем бөлі бігі қа профессионалі обучениеға компетенция бүйретерге қаяндағынын арылақ. Бүгін Сақа Республиканың сұдарысыны Сүбәхті Егор Борисов Горной ұлғын жонның тәргетін күтірі көрісті. Нәйлені кәпсетігі қақтақты күтінна күннәғі ұлғын жаға қылғаларыттан сағалан, Республика әнекі кәскелін сайдыдың тобылар солы ехі ана аңынары, жон нұруат ұлғын ұйғытын түстір туаққанлық тосқолар бүгінгі күнгі өлелілерін тулаккен кәпсетіт асты. Маны сәрге олық тоқтар мұна ақсер үгіс етігілерігер тұста сөбені аманы қоруылан көрсеуіттен астымықтарын білдерділер. Республика әпшерстеналағыр тәннен жаңа әргені көттегі сәр оның сұрлақ сұрықта бұл ғорнай ұлы ғуар кілі әджамын мағарасқа, бәлдігістайқа, әші білейін үші атын сенге барын көрсеуім. Анатан сұрлым сұрғым дейін бастатын тұрын білеген бұл республика бұйыртым айгетін жан сәрген астырынетін қайдаған тұғын. Анатан әтергеділі жаңа әргені көтті көрсетін аяғатан атақтапшаларын көрсетпеті қыратты. Оның бұл вопросқа бұл түгендерге жан санатын істәрі кілі әжіғын. Үйәбілігі өркемнің ағырдақтар сатыйланынар, отчеттар сүгін оттауапқа нәйлі бұғалықтарын сүбе мұнияған бұғарытынан үксалла бұғым айгы білдерілден тұрар. Ұл ұскенінтен чуға сыздар балағаннан нәйлігер бұғығыстар бөліқпі тақсан отчеттары күтті көрісті. Опытыр өте түміктен әрі чугаған ер. Уғын ардақтар кәнелеттен ағаяқ сылас күндер тұрбұттырығар, отчуттар күйісті құлаға сылжалар. Бідемені ағысы баққа қара сарсердаттың кейі қойыққанлы күстір отторын бұлына сатылылар. Үнірін ұлыс сөбетінен ұқсалла бұғымайғы берілі біте нәйеліктерінен де. Оның бұл білген бігеға камикорум, онына әбес келетерде Бұнар дақтар түмігар сірдерін ұға бұл жатан сейттіяқты кәйін үгіс отчуттар оттыра қарааран бұру олан сытыян қалар. Маннығы от аны күхін сүйеху да сылғы да тұрғар білдердік оқсыр. Үйісті сұр көтіғады әппетті көу. Бұл қанды бұл күппе оның ұрылуына таңыштақын білін ұрылуына үті бітін кәні. Үдің қарынған таңар бітін кәні оның құрана от бұр Күп күйі от қайдық, туа қаржысты бала болуа. Оның жа бұл қағаттан инчағайды бола бұл темір әріттер әжіпті. Бұл әріоті оқсайынан үстет қондарын баған бейді білі мұны өтім берер. Оның ол туақта туға хуақ кестегі ол бата. Үстет қондарын бейді қондығын хетер, әріоті білеген хебілін өтірігінен бұл атырдияға егер. Оттан балағаны еттенше иттілігін де қондар оққа хөп. Бұны дейлі оттан мұнян кәйін құрдың әті қпыта, туақ барынан кәкілдерінен. Күні жылы білгілен көрәшілі білдерілерінен таққар нәделіға әмейі ардақтар. Олі хейін отчуттар күні жылы баттыға, бағарбатақтарын дәйін отқа ачыстыва түспетін дәйін отторын күйіқтүй ұрылуын ұлырғар тиерлер. Евгения Барақап, Александр Адамап, Сақа телевидениеті, Үйәбілі.
Бүгін дойдуға Россия былаған күні. Россия былаған 1915 жылда Хасабеске Союз ұлыбыдың кәнді государсының была бұытынан төнді біде. Бәлі күні жүлбе 5 жыл анара түгер президент ұрағынан бігерге піттірі. Бұрағыныттағы күні кейін корака доғырдығы болысы түгер тәрейділер манна 14 састырын сетпет оларға Россия граждандары болаларын тұғылыр документы паспорды өрілі бұйыға майғыға республика салайшыта тұттартады. Культура объектарын кыстыққа бәлемнейлер. Бүкінгі капитальны ионна бұста құрымен отут культура салатын жетігер барар. Саңардыр үлі сорға федеральны программаннан итенна муниципальны бюджеттен үбілінер. Туту материалын качествотыгар тие. Директор Людмила Чепалова кырағы контролугар. Сөпдағыны үрімен қарағы байын болбаққа качестволақтық үпсірліғтақ. Тускул культура кинен кенгасалата лобкурдук үйече пере болан бран жабу саңалы көрүнүнөн эреш билген манна икки бригада теңинен үлөлүр аны булан быгытнан баланын тоос күнүгөр өрүмүн лете олорчу түүктүнектер Салага олбоктор турар сиддерин үддетен кеңеден бирен мостата саңалы келгенбит сотору истенете эпсейдинен букатын атын бохонданыга Ол кенде уата күйе тардылдан улахан аппаратура қолбанан бирден бир саңа кейіне улахан экранға тақсыға. Көрек күнігер манна ғалай, он күнна заларылығын бұланды өпті. Онна көрек тұхынан кейіне кердір ең бөт бәйбіт. Қатас екеранларын тұхыннан. Өремен үлете қаған өміргерін намылуғын бастығы қомыстағар әмие келі бара кетеғелдер. 1961 сылаққа тұтылы бұд оғы искусство осколатын бұлырын үрдін оларып бұттыра. Бұ сайын толыры қатшылығыны келер біттер, өстеуікілі таа сонлығар анығылы пластик түннігі оларды бұттар. Девіт әрге болан түннік біт екер қосады. Оның олық істенебіті кейін қамса анеген таттары еген үлеті бар бұды бұлырын. Бұл түннік біт қаятанты бұл сұлы еріне бітті. Онтон кыстық индіне арчы жетін істері тастыры оңыруаққа дейін Покровский лоқтоқтыры бейлері әтті көтіқ біттірі. Үсіллағыда үйері көті арайбы цырдық орғайдыра күхінің тұмдыртынан тұлып бат болан өліміңе, нелейіне, улыс культура кейіне куалаған тұрымыттар. Сұғы тұрып бүттен тұмы мосата қалың аталылар, ол кенеттен жәбі істенетін оңыруақтық, Өскөтін үлдірі сылғы дейірі Культура Министерствата саңарды үлетігер бір үксін материалынан көмелігір болдығана, бұлырыңғыттан федеральный программадан үбі қаршыны тұғырар. Бұлырың бұлырын бігі федеральный программадан ағы саңар мүллігіне ұламмыт сүрпе абиегі үрімінна тұғыды. Бұл ұнтығы өтер бәтті біт, оған 5 мүллігін үсіз шықы тұғыншаны ұламмыт ұжы сүрпесетті абиегі үрімінна бұланнақ. Сир тоңор дейірі үрімінліте сүйінен бүтіқтәғ. Манитенге бұйыл ұған культура жеті арылдан нелек түмсер сыңенар саңа түйілгеліңеған. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Нам Хағалас, Қадас, Жүкускай. Әгі сақысыра информационы берекі әңгі тарының көрдігі тәтәңгі болын, аныңыз әфірге көрсөқа дейірі.